Aruba a cuminsa cu un mal maneho financiero. Pasobra di 2005 nos conoce e Ley di Supervision Financiero di Aruba, esey a drenta e famoso LAFT, nos ta biba cune. Desde 2018, mirando en vista di e disputa con nos ta bay maneha, pasobra enkel Hulanda ta kier un begrotingskamer, tin disputa con nos ta bay atende cu nos finansa, anto a firma un protocol. A bin pandemia, Aruba haye cu un debe extra, nunca nos un e 100 miyon cu nos a drenta Status Aparte cune como ayudo hulandes, como ayudo, nos a pague back, pasobra Hulanda no duna nada por nada nunca na Aruba. Anto nos a paga esey back, segun mi ta 2017, segun mi nos a cay paga esey. Anto Aruba haye ta presta casi 1 biyon, 900 miyon, segun mi ta hera. Anto bra, na momento ey nan a bisa nos cu take it or leave it, bo mester un Rijkswet. Mescos, a de Rijkswet a bin hunto cu coho. Si bo ta corda e famoso coho, nan dos a bini un combo. Anto nan a bisa nos e coho te bay ehecuta, pero e finanzas ey di bo begroting y locual cu ta wordo usa pa e coho, ta wordo controla door di e CFT, y no kier CFT mas di un landsverordening, kier den un Rijkswet. Anto, den esey semper ta tin disputa, nos di parlamento bisa war aki. E koki no por bay asina. Nos semper bisa cu e ta papia di un consensus Rijkswet. Esey ke men cu gobierno mester tin mas di bisa, nan mester por negosha cu otro, e no por ta asina cu a yega juli, despues pa pidi placa presta y tuma, esaki ta e Rijkswet, anto boso bay ehecute. Anto esey ta e discusion semper ta tin. No, no riba e supervision, la nos sali esey un banda. So ami ta bisa como presidente di parlamento, mi ta pro supervision. So mi ta kere Aruba mester supervision, nos debe hulandesa y sigur bo mester proteha bo pais di su mes. Ki mi ke men ke esey? Bo tin protehe di otro gobernantenan ka malgasta e pais ki su placa y cu popularmente, pasobra rond mundo populista ta bay na prome lugar awo, cu por yega bek, ami ta kere cu nos mester proteha nos burgernan cu un supervision. Awo, con el a bin y kico ta den dje, nos tin discusion. Y esey nos ta na mesa ainda discutiendo. No cu mi ta contra supervision, pero esey ta nonsense, nos totalidad. So, ami ta kere cu mester tin supervision pe añanan nos dilanti, pa nos garantisa cu tin finanzas solvabel na Aruba.